Атӑл леш енче Йӑлӑмра 25 гектар вӑрман ҫунма пуҫланӑ. Ӑна сӳнтерме вӑрман хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем, синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекенсем, ҫывӑхра пурӑнакансем кӗске вӑхӑтра ҫитнӗ. Телее, ку чӑн пулнӑ инкек мар. Ҫулсеренех иртекен вӗрентӗвӗн пӗр пайӗ кӑна. Ӑна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑ май ҫынсем вӑрманалла туртӑнаҫҫӗ. Час-часах вара асӑрханулӑх пирки манаҫҫӗ. Ҫапла сценарипе килӗшӳллӗн ирхи 11 сехетре вӑрман хуҫалӑхне Йӑлӑмра пушар тухни пирки хыпарланӑ. Ятарлӑ транспорт кӗске вӑхӑтра инкек пулнӑ вырӑна ҫитрӗ. Пӗр пушар машинине сахалтан та 3 тонна шыв кӗрет. Унпа пӗр гектар ҫинче алхасакан ҫулӑмпа кӗрешме пулать. Унсӑр пуҫне пӗчӗкрех автомашинӑсем те хутшӑнаҫҫӗ ку ӗҫе. Шыв пӗтсен пирӗн пур ҫывӑхра водоемсем, ҫантан шыв илетпӗр. Ӑҫта пирӗн кӗме йывӑртарах, и мотопомпӑпа заправить тӑватпӑр, потому что удобно вӑл, машина лартма пулать. Ҫулӑм ҫав тери хӑвӑрт сарӑлнине кура юнашар кану ҫурчӗсем вырнаҫнине шута илсе пушар хуралне кӑна мар, ҫӑлавҫӑсене те чӗнсе илчӗҫ. Хӗрлӗ автанпа кӗрешнӗ ҫӗре ҫывӑх ялсенче пурӑнакансем те, дружинниксем те хутшӑнчӗҫ. Вӑрманта тухнӑ пушар пирки пире пожарнӑй службӑн ӗҫченӗсем пӗлтерчӗҫ. Вара эпир нумай шутласа тӑмарӑмӑр, пулӑшма пыма шут тытрӑмӑр. Пушар хӑрушлӑхӗн 4-мӗшпе 5-мӗш тапхӑрӗнче вӑрманта кӑвайт чӗртме ҫеҫ мар, унта кӗрсе ҫӳреме те чараҫҫӗ ҫынсене. Ятарлӑ кану вырӑнӗсенче кӑна ҫулӑм кӑларма юрать. Ҫӳп-ҫап ҫунтармалла мар, пӗлтӗрхи типнӗ курӑка та чӗртсе яма юрамасть. Ҫапла хӑтланни вӑрманта ҫеҫ мар, ытти ҫӗрте те пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Тӗрлӗ служба ӗҫченӗсем пӗрле кар тӑрса ӗҫленӗрен пушара кӗске вӑхӑтра сӳнтерме пултарчӗҫ. Ҫак пушара сӳнтерме эпир хамӑрӑн 6 пожарнӑй машинӑна усӑ куртӑмӑр, 4 УАЗик машина, вӗсем пирӗн обычно инструментсем турттарса ҫӳреҫҫӗ, вӗсене усӑ куртӑмӑр. Ҫавӑн пекех трактор плугпа пӗрле чӗнсе илтӗмӗр, вӑл вӑхӑтра пушара пушар йӗри-тавра сухаларӗ, пушара малалла кайма памарӗ. Вут-ҫулӑм хӑрушлӑхӗ тухсан чи кирли ҫухалса каймалла мар. Сӳнтерме вӑй ҫитереймесен тӑхтаса тӑмасӑр пӗрлехи ҫӑлав службине 112 номерлӗ телефонпа ҫыхӑнмалла. Ҫакна та аса илтерер. Пушар хӑрушлӑхӗн тапхӑрӗнче йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттереҫҫӗ. Ахаль ҫынсен 5000 тенкӗ пулсан пӗрлешӳсен 20 000 кӑларса хумалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев.